evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Chungtia Busti laga Imkong Chiba murder case te charjun ke arrest kurishe. LPG gas cylinder laga dam rupees 50 pra uthishe. Sikkim G20 event nimite 150 delegate ke host kuribole ready ase. Santosh Trophy 2023 te Meghalaya pra Punjab ke 2-1 harai di kena finals punchishe. Nagaland Baptist Church Council aegis under Clean Election Movement pra Naga manu kun pra courage loi kena clean election nimite pledge luishe, etu khan ke thanks janai dishe. CEM convener Dr. Vilo Nalio press release te janaishe ki limitations aru challenges thaki kena bi tai bishi encourage hoishe individuals aru organization kunba laga clean election opor commitment sai kena. Tai laga hisab te etu toh hope aru change laga seed ase, juntu pra aste pra Nagaland laga shape juntu envision kuri kena ahi ase, etu hubo nimite. Kile mane tai bisas kuri ase ki ekta chutu light bi bishi dangor ase, juntu pra andhera ke hatai dibo. 14th Assembly election osor te aha time te tai janaishe ki CEM acknowledge kurishe ki clean election toh letter aru spirit te lobole para nai. Dr. Vilo Monduk janaishe ki manu kunba laga precious life election te harishe aru violence, malpractices, proxy voting nishna khan sai kena mon bishi bikhaishe. Hoile bi tai janaishe ki tai bisas ase ki Isor laga opor te bisas rakhi kena bhal pra aru bi kam kuri kena jabole paribo. Aru sob citizens, organizations aru government establishments ke clean election Nagaland te anibole continue kuribo koi kena janai dishe. KV Jau Colony Council pra February 27 rati te kunba unidentified miscreants pra KV Jau Colony laga gaonbura ghor bahar te several times goli chola incident to condemn kurishe. Press release te KCC chairman Nokchi Jamir pra etu incident to ekdam cowardice act ase koishe. Aru enika unethical kam to civilized society ekta te accept kuribole naparibo koishe. KCC inform kurishe ki tai khan FIR lodge kurishe, authority ke etu matter sai di kena kun khan pra etu kurishe tai khan ke punish kuribole. Council pra urban police personnel ke tai khan time te aha nimite appreciate kurishe. Special Investigation Team pra Chungtia Busti laga Imkong Chiba Kichu murder case te charjun ke arrest kurishe. Juntu February 21 te missing hoishe aru next din tai laga body paishe. SP Mokokchung Manoj Kumar media person ke update kuri kena janaishe ki charjun ke till March 1 arrest kurishe. Kumar janaishe ki aru eku development hoile update dibo koishe. Cooking gas LPG laga dam kali rupees 50 per cylinder uthishe. Itu to 8 moina te first increase ase. Itu prices utha to North East laga tinta states te election howa piche te ahishe, juntu ke opposition pra ekdam criticize kurishe. 14.2 kg LPG cylinder Delhi te itya rupees 1103 rupees ase. Juntu laga purana dam to rupees 1053 rupees thakishe. State owned Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum Corporation Limited aru Hindustan Petroleum Corporation Limited janaishe ki rupees 1103 to 14.2 kg non-subsidized LPG cylinder laga price thakishe. Government non-Ujjwala users ke eku subsidy pay nakure aru itu to cooking gas refill nimite dibole lage koishe. Government rupees 200 per cylinder, 9.58 crore gorib manu ke de, juntu khan free LPG connection under PMU scheme under te pai. India laga G20 presidency laga part Sikkim te meeting duita host kuribole choose kurishe. Business B20 meeting March 16 te lobo aru Startup 20 Summit March 18, 19 Gangtok te lobole ase. North East te G20 meeting duita lobole khali Sikkim hi ase. Hoile bi Sikkim Pakyong Airport te October 2022 pra flight service nathaka nimite delegates khan kinika kuri kena tate jabo, itu olop diktar hoi ase. Sikkim laga Chief Secretary Vijay Bhushan Pathak janaishe ki flight services currently unavailable hoile bi itu 150 delegates juntu 20 nations pra ahi kena ase, tai khan ke itu G20 event attend kuribole dibo nimite chartered flights cholabo koishe. Chief Secretary bi aro janaishe ki MG Marg stretch to March 5 tarik pa loi kena March 19 tak bon thakibo. Kile mane G20 event nimite Gangtok improve kuribole ase koishe. International news te Japan laga Foreign Minister Yoshimasa Hayashi G20 Foreign Minister meeting juntu Delhi te tu hafta lubole ase, itu attend nakuribo koi kena Japanese government official pra koishe. State Minister for Foreign Affairs Kenji Yamada Japan ke meeting te represent kuribo. Foreign Secretary Vinay Kwatra janaise ki Hayashi to domestic compulsion nimite ahibole na paribo. Sports news te Santosh Trophy 2023 laga first edition te Meghalaya Punjab ke 2-1 harai dikena finals punchise. Itu to Meghalaya Santosh Trophy te finals puncha first time ase. Itu event to King Fahd International Stadium, Riyadh, Saudi Arabia te loise. Finals juntu Saturday, March 4 tarik te hubo, tate Services nahoile Karnataka pra Meghalaya ke join kuribo. Meghalaya player Donald Dingdo ball to Shin ke pass kurise aru Shin Stevenson pra Meghalaya nimite goal kuri dikena Santosh Trophies final te punchise.